Mamui songna bagui thangai sago hor nangkha khoroksa nwkhungni hamjwk patimung sangrongsalni fungo khwai thanabai khobjak madhya ganki gami ponchia toblabari amjayo hor nangnai nwkhungni hamjwkni mungkha rubina tati umor 20 bisini patimung saimankha salburum burumni kahai tini fungo gantinogo Mamui songoi tongmani nwkhungni hamjwk rubina tati phiaba Mamui songthini atum sake hor nangai thangka sago jirikmani khorang khanawi gana gini tongnai lukurok phaiye hor bothanai tang beteko koktuma rokhe borok phaiye nwkhungni hamjwkno dakdike khuwai hangkor sakamnogo telangai thangka aboni ulo arani saknai kulairok agulini jibi sakamnogo refer khlai rekha nwkhungni hamjwk rubina tatino phiaba bahaike sago hor nangkha abo saimaya kho amchani lukurokni bwkhaktwi saimankha laithanai salnai romoi rubina tatite bini bwsaini bisingo kok banglai tongo hwnai a kok banglai mano tuida patimung patikha aborono wansukmu আছে আমরা ওখানে যাই সেটা হলো তবলাবাড়ি কাপুরটুকুর অঙ্গনারী স্কুলের পাশাপাশি আমরা গিয়ে দেখি একটা মহিলা মানে রান্না করতে গিয়ে এটা আসলে আগুন লাগে পানিকে উদ্ধার করে নিয়ে আসি। নাম কি ওনার? নামটা রবিনা তাঁতি, বয়স 20, হাজবেন্ডের নাম জ্যোতিষ তাঁতি। ব্যুরো রিপোর্ট খরoksa।